Uvelaphi? Uvelaphi mfesheni? Uthi ungalala endlini? Ndikufonele ngo-8 ebusuku ifoni yakho iyacima. Uvelaphi mfesheni? Hey, yazi busi umuntu wami xa ndikuxela nje inyani, bendihlala ndisiva mna. Bengazikholelwa zonto ezo ngicingayo isuku abantu bayaxoka. Bendihlala ndisiva kuthiwa hey isiporho sikhona. Hayi ndisibona apha kum. Isiporho? Hayi sikhona isiporho mntu wami. Ndisibone apha kum isiporho. Uyazi into enzekayo izolo mntu wami. Into enzekayo ndisuke emsebenzini. Hayi ke nyani ndagxidika eteksini apha estopini. Ndagxidika estopini. Hayi ke ndeza apha endlini. Hayi ke mntu wami ingathi ndifike ndingene apha endlini. Hayi ke kube mnandi. Uyayazi ke lalavu. Ibe yilalavu mntu wami. Ibe yilalavu. Sidlalisane mntu wami. Ndize ndaze ndabuza nempilo. Ndiyiphinda futhi. Ngoku ke mntu wami ndothuka ngo-4 ekseni. Ndiyava kuyabanda. Xa ndithi hey ndilele phezu kwengcwaba mntu wami. Phezu kwengcwaba kawufana ucinge. Hey siniloyile isiporho baby. Ulele phezu kwengcwaba. Phezu kwengcwaba. Ngisho ngeshora. Sisiporho sikayinele. Sisiporho sikwenze wahlamba wamhle washa. Sisiporho sisibanga bongayibani ifoni yakho. Sisiporho sisicima ifoni yakho ngo-8. Sisiporho. Hey hayi siyaloya nyani isiporho. Unjani kathi? Oh ndiphilile akhondo kunjani baby? Busisiwe. Uyangiqhela ne? Ndiqhela. Uyangiqhela busisiwe. Uyandiqhela. Nesentoni ngoko? In fact awundiqheli, undiqabela enhloko wena. Nesentoni? Wena undiqabela enhloko. Mhlawumbe ndibe nice kakhulu apha kuwe. Seni baby. Yebo sisiwe. Kule minyaka sichathileyo wakwawalala endlini. Yho. Kwenzeka ntoni kuwe songalala endlini? Yho. Hey baby. Sukhuza mani busisiwe. Sukhuza. Eyona nto ingcakisayo ngongalali kwakho apha endlini. Yile yoba ngabantu ndiyakufonela. Oh kwifoni yakho iring ingene ku voicemail ngo-8 ebusuku ifoni yakho iyacima. Andikwazi ngakubalisela. Undibalisele ntoni? Andikwazi ngakubalisela bencifane yaxoka. Sikhona isiporho. Isiporho. Sikhona isiporho baby. Yho. Hayi ndaphuma kahle emsebenzini. Ndaza yandibeka imoto apha estopini. Ndigqibele ngoko baby ingathi ndifikile apha endlini. Hayi. Sadlalisana kwamnandi baby. Xa ndithi ekseni, hey ndilele phezu kwengcwaba. Xelela ke sana ke mna baby. Isiporho sikhona nyani. Okay. Mamela ke busi. Sindiloyile isiporho. Sakuloya isiporho. Yaqonda? So akakho umuntu uzawuphinda loyisa isiporho apha endlini. Hey njani? No more sporho apha endlini. Kaloku kuba sebesiporho singagqibi ngam. Singekagqibi intoni ngawo? Hayi bo. Busisiwe ndiyakuxelela uba ngabana apha endlini akho umuntu uzawuphinda loyisa isiporho. Uba isiporho sabe singagqibi ngam. Njani baby? Njani? Anditsho sindiloyile mina isiporho. Ndiyavuma. So nawe ke ngoku usikuloyile isiporho. So siloye 1-1. Yidraw ke. So awuphinde ke kubekho umuntu loyisa isiporho apha endlini. Yidraw. Akho umuntu uphinda kaloku isiporho sabe singagqibi ngam. Jonga mntu wami andifuna uphinde ndiyive into edibene nesiporho apha endlini.